Horacio Cacaylian nga Cordillera. Siya ti igurot nga saan nga nalaing nga Agilocano. Ano sa nyo ti panagsao? Cacaylian iti napalabas, nagsasaritaan tayo no anya ti kangrunaan nga taraon nga pagbiag ti tao. Isu ti panagturnog iti sao ti Dios nga inbaga ni Apo Jesucristo. Adu nga klase ti taraon. Adu dagiti pagbanbanugan tayo dito rabaw ti daga nga taraon. Ngam adda ti kangrunaan nga taraon. Kapapatgan nga taraon nga saan tayo nga kabailan nga itrabahuan. Nga iso ti kangrunaan nga kasapulan ti tao iti biyag. Hala nga iti agdama ken uray iti masungad nga panagbiag. So ti pagsaritaan tayo ket ti agnanayon nga taraon. In surat ni Juan, iti Juan chapter 6 verse 25 to 35. Idi masarakan dagiti tattao nga adda ni Jesus ijay balasiw ti dan-aw kinunada ken kuana. Maestro, kaano ti yaay mo ditoy? Ibagak kada kayo ti pudno. Sapsapulon dak gaputan nangan kay iti tinapay ket nabusog kayo. Saan agaputan nakita yo dagiti nakaskas daaw nga aramid ko. Insungbat ni Jesus. Di kay agbanog gapu iti taraon a madadaeng. Agbanog kayo kitdi gapu iti taraon nga agpaot iti biag nga agnanayon. Daytoy iti taraon nga itedto kada kayo ti anak ti tao. Ta inted ti Dios Ama ken kuana ti yaanamong na. Iti kasta sinalutsud da ken kuana, aniya ti aramiden mi tapno matungpal mi dagiti paaramid ti Dios. Daytoy ti kayat ti Dios nga aramiden yo. Patyen yo ti imbaon na, insungbat ni Jesus. Kinunada nga rod ken kuana, anya ti maipakitam a milagro tapno mamati kami ken ka. Anya ti aramidem. Nangan dagiti kapuunan yo iti mana ijay letang kas nailanad iti nasantuan a surat. Inikan na ida iti tinapay akanenda anagapo sa dilangit, insungbat ni Jesus. Ibagak ti pudno kada kayo. Saan ani Moses tinangted kada kayo iti tinapay anagapo sa dilangit. Ni Amak tinangted kada kayo iti pudno at tinapay nga agapo sa dilangit. Tati tinapay nga ited ti Dios iso ti bumaba manipud langit amang ted iti biag ti lubong. Apo kinunada ken kuana. Ikan na kami man akanayon iti kasta at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada. Siya ti tinapay. Ti biag. Ti umay kanyak dinto mabisin. Dinto mabisinan. Ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Dayta ti surat ti nasantuan. Naisurat iti nasantuan. Idi panawen ni Apo Isos. Akas nagrugi iti trabaho na akas misaya. Ado dagiti rinibribo nga pinakanda iti tinapay. Ado ti sinmurot kun kuana nga tattao ket inmay ti oras nga mabisinda. Ket awan iti balon dagitoy adalang iti maysa nga ubing nga nagbalon iti 5 nga tinapay ken 2 nga ikan.
So problema ti tao ta awan ti taraon iti lugar nga ayanda awan ti balon da ket mabisin da. Inti naramid ni Apo Isus inala na daydi 5 nga balon ti ubing nga tinapay ken 2 nga piraso nga ikan nga balon daydi nga ubing ket pinagyamanan na inkararag na ti Ama sana ibaga kadagiti disipulos na iwaras yo kadagiti amin nga tattao. Daydi 5 nga tinapay ken 2 nga bukel nga ikan ket pinakan na amin ti rinibribo nga tao ken adapay ti 12 nga basket nga nasubra nga sanda kinabaulan nga kinnan. Gapu iti dayta aduda dagiti tattao nga sumursurot ken Kristo Jesus mangkayat nga mangkita iti aramidan ni Jesus ken manganpay no adapay ti ipakan ni Apo Jesus. Isu nga sapsapulon da ni Apo Isus, isu tekunan ni Apo Isus dito nga sapsapulon da gaputan na busog kayo iti tinapay. Ngam inbaga ni Isus kadakwada nga saan kayo agbanog iti taraon nga madadael. Agbanog kayo iti taraon iti taraon iti agpaot iti biyag nga agnanayon. Dahito iti kunan ni Apo Isus nga pagbanugan iti tao. Di iti kahit nasa nga pagbanugan isu ti ipangpangluna. Isu ti umuna nga panunutan ti tao. Isu ti umuna nga ikan ti tao ti importansya. Isu ti kapapatgan nga bigbigan ti tao nga kasapulan na iti biyag. Kakailian ada ti taraon nga dapat ipaayam iti pated. Gapo ta taraon nga agpaot iti biyag nga agnanayon. Iti awanan iti daytoy nga taraon awan met ti biyag na nga agnanayon. Daytoy nga taraon ket isu ti tinapay nga nagapu iti Ama. Isu ti inbaon ti Ama manipud langit tapno siya sino man nga mangan iti daytoy nga taraon maadaan iti biyag nga agnanayon. Lagi pun tayo idi panawen dagiti Israelita nga agdalyasat ta ijay lutang iti 4 atawen. Nagriririda, nag-aapada, nagrebildida iti Dios gaputa mabisinanda. Ngem ti Dios haan nga nagkurang nga nangipaay iti tinapay manipud langit nga isu ti inawagan da nga mana. Nga ngem kalpasan nga nanganda nabisinda manen. Ti pagsaritaan tayo daytoy ibagbagan ni Apo Isus nga tinapay nga inted ti Ama manipud langit nga isu ni Apo Isus. Isu na nga mismo ti tinapay ti biyag nga agnanayon akas kuna ti binasa tayo iti verse 35. Isu na ti dapat nga ipangpangruna ti tao saan nga dagiti madadael nga taraon. Anto nga ibagbaga nga hanmo kasapulan daytoy agdama nga taraon uno physical nga taraon hanga dijay ti ibagbaga na no diket no impangpangrunam ti physical nga taraon mas ipangpangrunam pay daytoy tinapay nga nagapo iti Ama ijay langit. Gaputa daytoy nga tinapay saan nga daytoy nga biyag ti sulbaran na uray iti biyag iti agnanayon. Dayta taraon nga pagbanbanugam ita nga isu ti pag ipanam iti amin nga pigsam amin nga panunot mo amin nga kabaulam. No kinnan mo mabisin ka manen umay ti aldaw nagbuot umay ti aldaw nabangles. Ngem daytoy nga taraon tinapay nga nagapu iti Ama manipud langit biyag nga agnanayon ti ipaay naken ka. Dinamag dagiti Hudyo nga agdengdengeg ken kuana no anya ti kasapulan da nga aramiden. Insungbat ni Hesus
Patyenyo ti inbaon ti ama. Asino da ito'y? Ti anak. Isu ti kasangsangon dagiti Hudyo. Ije verse 39 or verse 29. Verse 35 kinuna ni Jesus, kadakwada siyak ti tinapay ti biag, ti umay kanyak dinto mabisinan, ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Kunan ni Kristo siyak. Awanan ti sabali nga tinapay nga makaited iti biag nga agnanayo. Kailian daytoy ti ayuda nga inted ti Dios manipud langit. Kada tayo amin nga marigrigatan ken madandanagan ken madadagsenan iso ti tinapay nga nagapo iti Dios Ama. Iso ni Apo Isos nga kasapulan nga patyo. Sino ni Apo Isos? In surat ni Juan, iti Juan 1 verse 1 to 4 ken verse 14 basa. Idi punganay addan ti sao, ket ti sao kadua ti Dios, ket ti sao Dios. Manipod idi punganay ti sao kadua ti Dios. Pinarsua ti Dios dagiti isu amin babaen ken kuana, babaen iti dayta nga sao. Ket awan ti naparsua no saan agapo ken kuana. Ti sao isu ti gubwayan ti biag, ket daytoy a biag isu ti silaw dagiti tattao. So nagbalin verse 14, nagbalin a tao ti sao ket nakipagtaeng kadatayo napnuan iti parabor ken kinapudno nakita mi ti dayag dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti ama. Ni Apo Isos, kunan ni Juan, ni Apo Isos, Dios nga adda idi punganay nga kadua ti ama inmay nga nagtao dayta ni Kristo. Isu ti tinapay nga inbaon ti ama nga mangted iti biag nga agnanayon kadagiti mamati ken kuana. So kailian no biag ti agnanayon ti pagsasaritaan may salaeng ti kasapulan. Isu ni Apo Hesu Kristo. Isu ti biag ken pagtaudan ti biag. Saan nga ti kinainbag mo? Ti pagtaudan ti biag mo? Saan nga ti aramid mo? Saan nga ti relihiyon mo? Saan nga dagiti adal mo? Saan nga ti kinabaknang mo? Kuna ti Santa Biblia, iti aramid chapter 4 verse 12, ket awan ti sabali apaka isalakanan. Uray siya sino, taawan ti sabali anagan iti babaen ti langit. Ana ited kadagiti tao apakabalinan tayo a maisalakan ni Apo Hesu Kristo lang. Ti tinapay ti biag, iso ti biag, mangted iti biag nga agnanayon, awanen iti sabali. Kailian kasapulam daytoy nga tinapay nga mangipaay iti biag nga agnanayon. Ti rason nga kasapulam daytoy nga tinapay, ti rason nga kasapulam ni Apo Hesu Kristo uray no baknang ka ditoy rabaw ti daga, aglaplapusanan ti taraon mo ditoy rabaw ti daga, kasapulam daytoy nga tinapay, gaputa daytoy nga tinapay mangipaay iti biag iti agnanayon. Ti rason nga apay nga kasapulam daytoy nga tinapay, kasapulam ni Apo Isus, may saka nga managbasol nga agtultuloy nga aglablabsing iti linteg iti Dios. Inbaga ni Apostol Pablo iti Roma chapter 3 verse 23, nagbasol amin a tao na ibilang ka. Ket agkurang da na ibilang ka iti dayag ti Dios.
Dayta ti kasasaad tayo. Roma 6:23, tapatay ti supapak ti basol ngem biag nga agnanayon ti isagot ti Dios gapo iti panakikaykaysa tayo ken ni Kristo Hesus nga apo tayo. Kuna ti Galatia chapter 3 verse 10, na ilunod dagiti mangipagarup nga awaten tu ida ti Dios gapo iti panagtungpalda iti linteg. Ta kuna ti nasantuan a surat, mailunod ti siya sinuman asaan nga agtungpal iti amin anay surat iti libro ti linteg. Kailian managbasol tayo nga agtungtungpal kadagiti pagayatan ti bagbagi tayo panunot tayo. Ngem saan tayo nga tinungpal 100% iti pagayatan iti Dios ken iti linteg iti Dios. Managbaso tayo nga agtungpal iti agnanayon nga panakaukom, agnanayon nga panakadusa, dayta ti dakes nga damag nga saan mo nga akseptaren iti daytoy nga biag mo ngem ibagakken ka, dayta ti pudno ngem ti Dios nalinteg nga ukom no saan mo nga pagbabawyan ti basol mo nalinteg nga mangukom ken ka. Agtungpal ka iti patay nga agnanayon. Ngem no pagbabawyan ti basol mo ket agtaleg ka ken ni Apo Hesus iti panakatay na iti cross nga nangikaro iti basol ken pinagungar ti Dios iti maikatlo nga aldaw mapakawan ti basol mo ket maadaan kamot iti biag nga agnanayon. Isu ti sagot ti Dios kadagiti amin nga mamati ken kuana. Panunutem daytoy nga nalaing kailian. No awan kapay wenno saan mo nga masigurado nga adda ka ken ni Apo Hesus. Tatan umay ka ken kuana. Dayta ti pagayatan ti Ama nga mamati ka, umasideg ka ken kuana nga adaan iti panagbabawi. Agtaleg ka ken kuana, maadaan ka iti biag nga agnanayon. Kailian, adaan ka kadi iti kapamilya, adaan ka kadi iti gayem, adaan ka kadi iti katrabahuan, kaeskwelaan no estudyante ka, wenno adda kadi iti karubam. Engka ibaga ti maipanggep iti tinapay ti biag tapno maadanda iti biag nga agnanayon. Tadayta ti pagayatan ti Ama. No saan mo nga maibingay personally, ibingay mo daytoy nga video tapno makatulong tayo ken kuana. Salamat kailian ket subaybayam ti sumaruno nga adal tayo.